mahika dongas papadan ni sotang marbun asa alaw nga dong rojojo na sida asa rap isong mahika do kita naksongani do boru bere ni tuga marbun mau lihat ya. Jadi yamu borunan dong sahuta asa dongan yamu jangan pakai karena borunan ini tidak juga terkontak dulu. Tahun 1952 Damangon ditubuhon ima boru nirajai boru tinabunan siap batu gajah marhasorotan mana dua-duayun tu boru nirajai boru simamora siap tolping lima matubu yanak kona toluma bawa dua ma boru-boru yana parjolo Pak Leo Hasugian mengalap boru nirajai boru galingging dua mageleng na sadada danak bawah sadada danak boru napa duahon mama Tio boru Hasugian marhamuliam ma tu anak nirajai Raja Silitonga toluma danak siang nasida dua ma bawa sadama anak boru ia napa toluhon oma pelik boru Hasugian marhamuliam ma iwotonamion tu anak nirajai Raja Sitijab tolu madak danak sian nasida dua madak danak bawah sada madak danak boru-boru ia nabau paton Bapak Stefani Hasugian imana dialap boru nirajai boru tinabunan opak madak danak sian nasida toluma dak danak boru sadama dak danak bawah napa limahon Pak Nikel Hasugian dialak ma boru nirajai boru simamora toluma dak danak sian nasida bawah do tolukna punguma sude pinopar ni na tua-tua namion godang na 25 halak jadi damangon marujung ngolu maimana di na tanggal 30 bulan pitu 2022 genak ma umurna 70 tahun songolima jujur ngolu naboy hupasatami tuamuna amang do tamu inang mau lihat ke godang ma di pasah rohanami tuan mau tersedia jadi semua hadir jadi lungat tubuh nami partikiano no pasatai matu amura dan itu melihat mah dihamu apa siduri nami di jodohmu itu di sodoh kami dalam mengadopi di perlu komuna Tuhan
Jadi tumpe songot itu di Haronami kelas marohamuna di nama Jalo di Haronami ima songat dung turhumuna. Jadi copet itu panggul perkusi nami ngasah kami tupuguni laman ima di alaman ni dongat tubuh nami. Jadi asabet kamu majo ima godang mula-mula ala marmula na uli marmula na denggan. Jadi itu ngadison kami ima songon nama Jalo godang mula-mula siap matutan atas tuhuan asang dia marmula ngedenggar mauli matutu ima diulata di bagasa darion. Jadi di sotu tu omma di Haronami tuhamu hasutan bolon putima. Wala tema dihamu raja di dongat tubuh nami, raja di dongat mammat pada nami boru bere tarlulu hobi raja panapol nami dok raja pangalapan nami. Raja nami sangat dohamu berkan di bagas setikion kalau natamu malah tidur nabi terbaik nami tuhamuna di paniro muna di ulauta di petuat di natuton korasiron nami tuhamu tuk semua dia benong jabar na bui terpasatami tuhamu las marwani padamu las marwani topdimu semua ni ma saat nyata nami malah tegurang ma dihamu rumah tu nami seluna malah tema tu soalnya peduk munai imanis pasatmu na tuhami Redi mahami majaloy. Abang pergusi nami, ada pasar Japar mahami, tu raja di domat tubuh nami. Dia, apa kamu untuk obat talak di sobion? Raja di domat tubuh nami. Asal baik kamu maju godang nau partu sih.
Songoni mah raja di dawat tubuh tu songoni pe Jabar nabui car pasahat kami tuhamuna raja di dongat tubuh nami raja pangalapa raja penakbul songoni peparan puta si raja uluan boru bere bere dohot boru hasian ni si hotan si majutak las marwani badamu las marwani todimu dan nama kulit kami dengan raja nami asa si titi masih gopang golang-golang pangarahuna oti sesedia be Jabar nabui tarpat pahami di bagas setikyo maradupuk kamu raja di dongat kami tubuh nami seluruhna ba tuhata ma namang gohi pasu-asuna buti mina raja di dongat tubuh mulai madu mulai aja madu hindi na yung trisata muna sa perjebar tuhami ima sa panapol pangalapa do Jabar tu dongat tubuh sira duluan nang do tuboru sa luhuna sira duluan do boru marbun nang do boru hasian nami semajuta jadi opit itu saya dia dulu tadi bagas sadarion di pasu-pasu Tuhan mardala do dengan satu na selesai jadi opit itu sohon hati lupa sembadhono bago na marhalto na tubuh ma diruwean ba horas mahami na majalo si martabata bumadihamu na mangalian jadi kami mahata sekam dan kamu masih titiuna abang par bual na rin berkulasi alung asa dohami itu ngaujal hami songon asa perjebaran jadi asa baik kamu mah godang hasaran segala pasak do istiwi jadi ada orang soy sebagai atau baik enggak abu bi amu raja nomor mere ada ikan goyang termula tiram mudo amit